Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallazi khalaqakum min turabin summa min nutfatin summa min 'alaqatin summa yukhrijukum tifla summa litablughu ashuddakum summa litakunu suyukha wa minkum may yutawaffa min qabl wa litablughu azala musamma wa la'alakum ta'qilun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam tafakkaru fi khalqillah wa la tatafakkaru fi dzatillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun, amma ba'd. Segala puji kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Baik puji hadis li hadis, puji hadis li qadim, puji qadim li qadim, puji qadim li hadis. Atas segala nikmat yang Allah berikan kepada kita semua, baik nikmat lahir maupun nikmat batin. Nikmat lahir, alhamdulillah kita masih diberikan sehat walafiat, dan juga nikmat batin, alhamdulillah kita masih diberikan istiqomahan untuk memegang teguh agama yang Allah ridhoi, yaitu agama Islam. Mudah-mudahan kita diberikan kekuatan sehingga iman dan Islam yang kita miliki bisa kita bawa pulang ke hadirat Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Shalawat serta salam semoga terlimpah curah kepada insan pilihan yang Allah pilih untuk memberikan contoh kepada seluruh manusia untuk mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala, yaitu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa kepada para sahabatnya, para keluarganya, para tabi'in, tabi'in, dan juga kepada seluruh ulama yang menyambung dakwah Rasulullah SAW, sehingga alhamdulillah berkat izin Allah, berkat karunia Allah, Islam sampai ke Indonesia, dan kita sebagai mutabi, pengikut Rasulullah SAW, meskipun kita tidak bertemu dengan Rasul dan juga para sahabat, tetapi insya Allah alhamdulillah Allah memberikan hidayah dan taufiknya kepada kita semua. Mudah-mudahan taufik yang Allah berikan, hidayah Allah berikan kepada kita semua, mudah-mudahan kita istiqomah di dalam. Ikhwan fillah rahimakumullah, kita masih membahas tentang ilmu yang harus kita pelajari pertama kali, yaitu ilmu ma'rifah, ya. Yang kemarin kita membahas tentang wajibnya seorang muslim, seorang mukmin mengenal Allah. Karena seseorang mukmin dan muslim kalau tidak mengenal Allah, tentu kemukminan kemuslimannya itu diragukan. Mengenal baik dari sisi nama, mengenal dari sisi asma wa sifat, dan juga eksistensinya. Kemarin sudah dibahas, ya, kedudukannya atau berikut af'aliyahnya, peran-perannya di dalam kehidupan. Baik Allah berperan dari semenjak kita belum diciptakan pun Allah sudah berencana terhadap penciptaan manusia, sehingga Allah mengenalkan diri melalui ayat-ayatnya, baik ayat kalamiyah maupun ayat kauniyah, terutama ayat kalamiyah, karena ayat kalamiyah ini adalah merupakan ucapan atau
firman yang tidak akan pernah salah. Melalui firman-Nya Allah Subhanahu wa taala mengenalkan diri supaya kita kenal. Kalau sudah kenal, insya Allah kita akan memahami siapa yang bertindak, siapa yang mengatur, siapa yang berbuat gitu kan. Nah, mungkin salah satunya supaya lebih kita benar-benar merasakan akan eksistensi Allah, kita salah satunya baca dalam surat 35 ayat 67. Di situ Allah berfirman, huwa alladzi khalaqakum, huwaladzi khalaqakum. Dialah Allah alladzi khalaqakum, yang telah menciptakan kalian. Min turabin, dari tanah, summa min nutfatin, kemudian dari tanah yang kita dari sarifati tanah yang kita makan itu menjadi nutfah. Summa min alaqatin, terus nutfah itu berubah menjadi alaqah, daging kinfel. Summa yukhrijukum tifla, kemudian Allah mengeluarkan setelah sempurna penciptaan jasad itu, Allah mengeluarkan manusia itu menjadi bayi. Sehingga kita paham bahwa Allah menciptakan manusia itu adalah bertahap. Kalau dalam surat itu apa? Wa qad khalaqakum atwar, ya. Sungguh Allah menciptakan manusia itu bertingkat atau bertahap, berproses. Dalam surat Nuh ayat 14, wa qad khalaqakum atwar, dan sungguh Dia telah menciptakan kamu dalam beberapa tingkatan atau dalam beberapa proses, ya. Menjelaskan bisa orang tersadar bahwa seolah-olah hidup begitu saja, orang semenjak di alam butun gitu kan. Bahkan ada orang-orang yang mungkin yang belum paham tentang tauhid, seolah-olah itu ilmu alam gitu kan. Terjadinya perubahan di dalam perut ibu ketika kita diciptakan itu seolah-olah itu hanya perubahan alam saja. Dari bulan ke bulan gitu kan. Jadi tahapan demi tahapan, dari nutfah menjadi alaqah, dari alaqah menjadi mudghah. Setelah mudghah Allah proses manusia itu menjadi kerangka manusia. Tidak ada yang bisa bertindak, tidak ada yang bisa berbuat kecuali Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita lebih meyakini dari ayat ini apa yang harus kita ambil hikmahnya, pengertiannya, bahwa di sini adalah Allah yang bertindak gitu ya. Mengenalkan perbuatannya, mengenalkan asmanya, mengenalkan perbuatannya. Ini Allah gitu. Sehingga target kita mentafakuri ayat-ayat Allah yang ada dalam diri kita ini adalah targetnya supaya manusia benar-benar sadar, benar-benar menyadari, benar-benar meyakini bahwa tidak ada kekuatan, tidak ada yang bisa mengatur, tidak ada yang bisa berbuat kecuali Allah Subhanahu wa taala. Tahapan demi tahapan yang kita lalui, mungkin di luar kesadaran kita maupun di luar kesadaran orang tua kita, bahkan di luar kesadaran seluruh makhluk manusia yang tidak tafakur tadabur, mungkin seolah-olah ini hanya terjadi begitu saja, sampai ada keyakinan orang-orang yang ateis gitu kan, bahwa yang terjadi dalam semesta ini hanya kebetulan saja. Ternyata belenggu gitu, berarti menggunakan akal sehatnya untuk memahami siapa yang berperan. Mereka melihat keagungan atau kemegahan dunia ini, keindahan taman dan sebagainya, tapi dia akalnya tidak sampai siapa yang menciptakan, siapa yang mengatur, siapa yang bertindak terus. Nah, orang-orang yang beriman itu, maka disebut orang yang beriman itu yang sempurna akalnya, karena akalnya itu akan sampai kepada siapa yang penciptanya. Terus, wah, emang gara-gara anu aja, seolah-olah tidak ada yang bertindak, seolah-olah tidak ada yang berbuat gitu kan. Termasuk terhadap penciptaan dirinya sendiri. Sehingga barang siapa yang tidak sadar terhadap awal penciptaannya bahwa itu diatur oleh Allah Subhanahu wa taala, maka jangan diharapkan orang yang tidak sadar dirinya sebagai makhluk Allah yang mengatur, maka jangan diharapkan dia menjadi orang yang siap mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian setelah lahir ke alam dunia menjadi jabang bayi, itu langsung jelegedeg jadi gede. Tidak bisa langsung bicara, tidak bisa langsung jalan, ternyata Allah lah yang memproses.
Ya, proses kan udah memang tujuh-tujuh tujuh-tujuh kolot, tujuh-tujuh jadi huntu gitu kan, tujuh-tujuh bisa ngomong gitu kan. Ujuk-ujuk itu bahasa Indonesia nggak tiba-tiba. Nah, summa litablugu asyuddakum, sampai kalian dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ujian usia yang Allah berikan kepada kita kuat, terus pertahapkan kekuatan nya. Muasalna bisa lempang, bisa ugak ige gitu kan. Naon langkana teh? Lelengkah halu. Nah, kalau kita tafakuri daripada proses penciptaan kita itu, ternyata kita ini pernah kecil, pernah tidak bisa apa-apa, pernah teu naon gitu kan. Coba kita lamun tetafakur siapa yang berbuat. Teu bisa nanaon asalna. Artosna coba orang bacanya. Waladhi khalaqakum min turabin summa min nutfatin summa min alaqatin summa yukhrijukum tifla summa litablughu asyuddakum. Kemudian dibiarkan kamu sampai dewasa. Dibiarkan teh orang lain dibiarkan diantepnya. Sampaikan dengan proses itu Allah membiarkan manusia dengan Allah memberikan tarbiyah kepada kita dari kecil, asalna teh nyaho jadi nyaho terus gitu kan. Dengan bekal yang Allah sediakan, yaitu pendengaran, penglihatan, dan hati, termasuk akal manusia. Sampaikan setiap kita lihat, apa yang kita dengar, kita bisa memahami apa yang kita lihat. Oh iya mah anu gitu kan. Bisa membedakan mana bala-bala, mana. Terus da keleutik mah teh nyaho di asongan arang dicapluk. Di asongan anu dicapluk gitu kan. Terus da teh nyaho naon kan. Ternyata Allah mendidik manusia dari semenjak lahir sampai ke dewasa itu dididik ku Allah Subhanahu wa taala melalui penglihatannya, pendengarannya, dan hatinya, sehingga setelah dewasa dia mampu memahami segala sesuatu yang dia lihat, mampu memahami yang dia dengar. Maka bagi orang-orang yang tafakur, insya Allah dari semenjak kecil mungkin sampai dewasanya, maka teteh usia bonus sebenarnya dari 0 tahun sampai ke 15 tahun teh eta teh batak disebutna ku ahli ilmu ini mah itu adalah sebut golden age. Usia emas yang mana yang harus di situ adalah engke nyambungnya abawaku teh. Usia emas yang harus dimanfaatkan untuk mendidik anak orang supaya anak orang sampai ke pas dewasa teh dia sudah benar-benar mandiri keimanannya, mandiri amalnya gitu kan. Sampaikan mandiri dalam urusan duniawi pun mandiri. Model bujangan deja ya nges erang yang saduit kakolot gitu kan, soalnya pemikirannya jauh gitu kan. Lamun ayana misalkan dewasa nges dewasa masih kena kieu kakolot, berarti ya diproses di awalnya seperti apa gitu ku anakna gitu kan ya. Ku orang ku anakna ku bapana pan aya jelema teh ku anakna ku bapana teh ku aya rasanya dimanja, diwowoy dan sebagainya, disayang, tapi salah tadi sebenarnya. Justru ada anak itu harus dididik dengan cara-cara bagaimana mereka supaya ketika dewasa teh mesti bergantung kepada orang tuanya. Dia tapi diajarkan supaya bergantung kepada Allah, dan Allah lah segala-galanya. Dididik akidah dan sebagainya. Tuh, gitu. Sehingga pas dewasa teh dia benar-benar siap mandiri gitu kan, mandiri keimanannya, dalam beramalnya tidak bergantung kepada orang tua, meskipun orang tuanya misalkan kadang-kadang orang tuanya membiarkan, tapi anaknya terus berpikir positif terhadap masa depannya, dia kadang-kadang anak lebih baik daripada orang tuanya, itu enggak? Ada yang lebih baik, kadang-kadang anak lebih sukses dari bapaknya. Kenapa? Karena tadi bekal-bekal yang harus kita tanamkan kepada anak itu yang harus positif, yang harus disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu menjadi tua setelah dewasa, terjadi tua. Orang ayeuna kan tanpa disadari kan orang mah kadang-kadang ku lahiriah we faktor cenanya gitu nya, faktor usia.
untung geus pada ninggalkeun hiji-hiji kan maruragan. Lamun ku urang ditafakuri, disadari bahwa ini adalah peran Allah. Selama hidup kita dari 0 tahun sampai ke tua, sampai dewasa, sampai tua, itu adalah di situ adalah rentetan pelajaran dari Allah Subhanahu wa taala hanya bagi orang-orang yang berpikir. Terus orang mung sebenarnya itu untuk orang teh mung coplok. Tapi ketika Allah menetapkan bahwa gigi orang bakal tunggal satu demi satu gitu kan, itu ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan sekecil apapun urusan, sekecil apapun perubahan dalam diri kita, itu adalah ada hikmah pelajaran bagi kita, bagi orang yang bertafakur. Ternyata kita tidak bisa mempertahankan sesuatu yang ada dalam diri kita kecuali atas izin Allah Subhanahu wa taala. Terus perubahan rambut. Bapak rambut, da orangnya bakal gitu. Da kahoyong nama hideung we. Ieu nanti muka hayang nanti ganteng we kitu ngora. Tapi tanpa disadari ada yang bertindak, ada yang berbuat terhadap diri kita, terhadap perubahan-perubahan hidup kita. Laqad khalaqakum atwara. Ternyata ada proses, berproses terus itu manusia. Nah, bagi orang-orang yang bertafakur tadi, supaya tina tahapan proses tafakur ini adalah supaya mengenal eksistensi Allah, gitu kan. Bahwa kita seperti ini adalah atas kehendak Allah. Maka dia akan yakin kepada rukun iman yang keenam, yakin kepada qada dan qadarnya Allah, Allah yang menetapkan, Allah yang mengatur, Allah yang atong aneh. Namun ada sesuatu yang kita miliki, sesuatu yang ada dalam diri kita ini hilang. Oh, benar Allah yang bertindak. Meskipun kita mempertahankan, itu harus seperti gigi lah, nolong gigi kan maruragan. Rambut masal nama keur ngorama komplok halus enak mah geus mulai botak kana ge. Kehendak siapa yang berkehendak, siapa yang berbuat? Tidak ada jawaban yang lain kecuali Allah Subhanahu wa taala. Nah, selanjutnya wa minkum mayutawaffa min qabl. Nah, tetapi di antara kamu ada yang dimatikan sebelum tua. Ngorak-ngorak ini geus maotnya ingat nu ngamaotkeun nu ngahirupkeun Allah. Tetapi di antara kamu ada yang dimatikan sebelum itu, kemudian kami berbuat yang demikian agar kamu sampai kepada kurun waktu yang ditentukan. Bahkan ada yang sampai tua, sampai kongres tokroh masih kene hidup kene gitu kan. Ulah nyangka orang pan aya mistik ya di luar. Kalau tahu boga kasaktian cenah. Boga ilmu naon? Kajayaan. Tapi ka usiana ratusan tahun masih kena hirup. Emang malaikat itu sieun ku rawarontek gitu. Komo Nabi Nuh atunya 1000 tahun. Ketemu kasaktian anu sakti pisannya. Jadi kehendak Allah, orang wihkeun ka Allah tong disandarkeun, eta mah boga keajaiban dan sebagainya. Ari keajaiban teh saha? Iwal teh boga Allah da kaagi aja. Sehingga orang dirinya teu aya keyakinan anu berperan selain ti Allah di dalam kehidupan kita. Begitupun dalam kehidupan orang lain. Ketika kita menemukan keajaiban di orang lain, ingat itulah kehendak Allah. Ada orang pas anak kecil baheula mah aya dokter naon teh disebut teh dokter ning Korea teh hafid Al-Qur'an usia berapa tahun nih? Saha teh Toha belum Toha. Husain berapa? Orang kene hafal Quran. Ngobrol teh pakai Quran we. Apakah irhan ngapalkeunana gitu kan. Kok umur sagede kitu geus hafal Al-Qur'an, urang geus 50 tahun teu apal-apal, ngapalkeun belah dia gitu kan. Ingat, ini kebesaran Allah. Allah rek ngajaga Al-Qur'an. Allah rek ngajaga Al-Qur'an melalui orang-orang yang dicerdaskan ku Allah Subhanahu wa taala sehingga mudah menghafalkan Al-Qur'an. Baru boga keajaiban lain. Tapi dia diberi keajaiban oleh Allah Subhanahu wa taala. Kan gitu maksudnya. Jadi di ma'rifatullah ini adalah di ma'rifatun nafs gitu kan. Di ma'rifah kepada Allah itu melalui ayat-ayat Allah yang harus kita pahami bahwa yang berkehendak, yang bertindak, yang berbuat itu adalah Allah Subhanahu
Lamun jalmi teu sadar Allah, hanya Allah lah yang berbuat seperti itu, rek sahadi bergantung, rek sahadi meminta, rek sahadi orang pantas menyembah. Itu beran? Ya. Lamun jalmi bener-bener sadar bahwa Allah segala-galana, rek neangan sahadi itu lebih gagah ti Allah. Rek neangan sahadi atuh rek anu bisa ngatur urang, ngatur kehidupan urang. Ya. Tamun jadi inti mah. Jadi orang enak geus tua anu ngora keneh, anu maot ngora keneh atau anu tua misalkan can pupus eta teh kehendak Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Urang teh ti Allah bakal uih di ka Allah Subhanahu wa taala dengan kehendak Allah. Teu aya keyakinan selain ti Allah. Meskipun lahiriahna mah kan maot nu maot teh jalmi nu pupus aya nu meuli tabrakan, aya nu melalui ku panyawa, terus eta mah syar'i. Eta teh sebagai ke orang-orang tapakur mah kan moal melihat lahiriah dohiriah eta naungkul. Gara-gara tabrakan siapa maot, kan? Mungkin eta tabrakan itu bisa jadi teguran, bisa jadi adab, bisa jadi ujian ke bagi orang-orang nu beriman. Ternyata melalui tabrakan itu pupus. Sanu pupuskeun anak? Ya Allah. Terjadi tabrakan oge ada kehendak Allah. Ngan ke bisa orang-orang nu beriman bisa ngambil hikmah. Jadi moal katingali gara-gara tabrakan unggul eta. Oh, terus kehendak Allah ternyata si eta dicanakan teh keur tabrakan. Ku tabrakan lahiriah. Anu teu tabrakan oge keur sare, keur ngagoler atauna keur kumaha we lah. Terus anu keur sujud tadi mah kehendak Allah. Tah urang teh kayak urang kan bingung ya, bingung not. Khawatir. Urang maot keur kumaha nya. Lamun orang mengkhawatirkan kematian orang di mana, berarti selama hidupna ieu urang pakai zikir ka Allah, pakai ibadah ka Allah, sanajan keur macul tapi hatena dikir ka Allah Subhanahu wa taala, bisa jadi posisinya dia husnul khotimah. Betul gak? Sanajan keur salat, ari salatna malaweung maot we. Mentak urang bisa tong waka husnudon, tong waka suudon. Karena takdir Allah anu terjadi karena diri urang maupun kepada orang lain. Soalnya aya nu bertindak nu leuwih kuat. Aya jelema cenah maot di masjid, aduh alhamdulillah, keur naon heula maot, eta nu maot. Boba keur maot ampli, asetrum maot di masjid gitu kan. Aya jelema nu maot keur dugem, keur dina dugem. Keur naon boba keur dakwah, ngadawahan dugem gitu kan. Jadi urang kayak muncul husnudzon. Nu jelas Allah nu bertindak, Allah nu berbuat, urang kudu yakin bahwa semua yang berlaku atau semua yang terjadi itu adalah atas kehendak Allah sebenarnya. Eksistensi Allah. Jadi eksistensi Allah teh bukan hanya keberadaan Allah naungkul gitu kan. Orang mah sadayana mungkin manusia yakin orang Nasrani kecuali orang ateis kan. Orang Nasrani yakin Allah teh aya. Tapi tidak mengimani terhadap pilihan Allah, pilihan itu nggak yakini karena pendamalan Allah. Diberi kaya seolah-olah lain pemerintah Allah. Sampai orang Yahudi mah, karena orang Yahudi mah kan tiba-tiba lagi maraju, merenghar. Ketika diberi kekayaan, orang Yahudi berprasangka kalau Subhanahu wa taala jelek, seolah-olah Allah teh itu bertindak. Yadullahi maglulah, cenah gitu kan. Tangan Allah mah terbelenggu cenah. Urang mah beunghar lain ku Allah, menang usaha urang we tuh. Berarti kekayaanana mehena beunghar teh lain ku Allah. Terus naon nih? Innallaha faqiru wa nahnu aghnia. Akulah yang kaya. Allah mah miskin. Kan gitu kan? Mantap kalau beda itu nanti jadi we ateis tina Yahudi. Teu percaya ke Allah. Teu yakin ke Allah. Maka ateis itu adalah awal nama ti Yahudi. Itu anak buah Yahudi. Kaki tangan Yahudi teh lang kebedituna soalna geus teu yakini ka Allah Subhanahu wa taala, soalna jarang tafakur, tadabbur kana ayat-ayat Allah, bahkan ayat Allahna sendiri geus ditolak, geus didustakan. Oh gitu. Tahu orang-orang beriman kumaha? Berarti orang mau tidak mau meskipun hawa nafsu orang kadang-kadang naon belum begitu memahami terhadap ayat-ayat Allah nu terjadi ka urang, maka orang terus ta'lim jeung ta'lim sehingga benar-benar hasil ta'lim dia teh
melahirkan orang-orang yang sadar akan status dirinya sebagai makhluk, yang sadar akan peran-peran Allah yang terjadi dalam diri. Tanda itu. Sehingga lamun sadar gitu kemarin naon cenah? Sehingga tidak ada tempat kembali, tidak ada tempat meminta, tidak ada tempat yang pantas untuk mengadu, mengeluh hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan eta. Seperti kemarin harus contohkan Nabi Ibrahim. Ketika Nabi Ibrahim mentafakuri alam semesta sehingga menyimpulkan bahwa datangna matahari, datangna bulan, datangna bulan itu adalah ada yang mengatur, ada yang berbuat. Maka bersumpahlah Nabi Ibrahim. Naon teh? Dina surat kemarin teh? Dina surat 6 ayat 78 79. Qala ya qaumi ini bari'um mimma tusyrikun. Sehingga menyatakan bahwa aku tidak akan aku berlepas diri dari sekutu-sekutu yang disembah oleh orang-orang yang lain gitu kan. Maka menyatakan selanjutnya inni wajjahtu wajhiya lillati fataras samawati wal arda hanifan muslima wa ana minal wa ana awalul muslimin betul. Sehingga menyatakan di akhir di ayat 79 maka teu aya nu kudu dipasrahan, teu aya nu kudu ditunduki, teu aya nu dipinta kecuali Allah Subhanahu wa taala. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wa ana minal muslimin wa ana awalul muslimin. Aku adalah orang yang paling pertama tunduk patuh ke Allah Subhanahu wa taala, soalnya yakin perbuatan nu terjadi dalam dunia ini adalah hanya perbuatan Allah Subhanahu. Termasuk ayana dirina adana pendengaran, penglihatan, hati itu adalah. Nah, orang kan setiap hari kan sholat membaca doa iftitah seperti itu. Sigana lamun kurang sambil dijiwai ke doa iftitah, bener orang teu tebugana naon. Inna sholati bisa orang sholat ku Allah. Wa nusuki jeung ibadah orang nu lain ku Allah. Wa mahyaya hirup urang teh ku Allah. Dalam mesti diberi jatah usia masih nanti orang terus busuk itu ya geus buru wa mamati dan maut abdi hanya ku Allah Subhanahu wa taala. Sanajan urang aya berniat bunuh diri tapi ku Allah can di mautkeun ringsek we nu aya kan jalmi nu nurageun diri sorangan tina hotel gitu kan. Dah hayang bunuh diri teh hayang maot gitu. Pas murah hadap can maot gitu kan. Da can waktuna. Abdi gaduh rerencangan teu damang 4 bulan. Eta mah tinggal tulang jeung kulit. Pokona geus riung-riung we. Geus piponokeun cek ukuran urang mah. Ayeuna sehat keneh. Hirup deui. Termasuk abdi nyarira hirup deui. Hirup keneh. Dibere keneh usia. Termasuk abdi nyarira ya. Usia sekitar 8 tahunan lah, bukan 10 tahun. Tedamang tipes 4 bulan. Cek mamah teh, cek ibunya, jika nangis dua harpa, ya gering panjang, makanya bisa wajeng mang madi segala. Ternyata yang mematikan itu bukan penyakit, gitu kan? Ternyata yang mematikan itu bukan kecelakaan. Aya jelema nu cilaka tina mobil, ari mobilna hancur, ari jelemana itulah. Maka wabah mati lillahi rabbil alamin. Matina urang hanya atas kehendak Allah Subhanahu wa taala. Tayana urang masih gaya dikehendaki hirup Allah Subhanahu wa taala, yuk urang pake tafakur jeung tadabur supaya meningkatkan kesadaran urang. Kesadar bakal meningkat keimanan. Baik itu meningkat keimanan, insyaallah meningkatlah amal soleh. Meskipun teu ningkat atuh urang istiqomah dina anu keur dijalankeun ku urang. Untung istiqomah dina kejelekan gitu kan. Ari kana kejelekan istiqomah gitu mung ninggalkeun mun berat tinggalkeun teh. Nah dina kebaikan mah kadang-kadang sakali ge 2 kali 3 kali asa bosen gitu kan. Itulah setan mun aya setan teh. Maka lamun orang tos tafakur kadinya insyaallah mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan keistiqomahan ke orang sadayana. Soalnya orang teh kadang-kadang termasuk abdi nyaira sadar kieu teh kadang-kadang keur ngaji. Pas keluar mah kadang-kadang poho deui. Asa ngeunaheun keur ngaji asa sadar urang asa rek tobat, tidak asa rek bener, asa rek ningkatkeun amal saleh teh. Pas keluar mah da kitu-kitu keneh urang teh. Ieu meureun penerapan atau
pelaksanaan kesadaran itu memang lebih berat gitu kan daripada sadarna mah sadar orang teh sebagai makhluk, tapi untuk nanti membuktikan kesadaran orang dina beramal soleh supaya orang bernilai di hadapan Allah Subhanahu wa taala berat. Tapi seberat apapun ketika orang geus paham insya Allah Pak Allah dibimbing, orang terus berlindung, terus meminta, berharap iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya kepada Engkau lah kami menyembah dan hanya kepada Engkau pula kami meminta. Meminta apa? Meminta dikuatkan, meminta dipelihara hati orang, meminta dijaga diselamatkan hati orang gitu kan. Meminta orang diistiqomahkan dia beramal soleh. Jadi orang teh minta teh atuh tong piduiteun wae nya deh. Siganan rada pantes mah orang teh minta ke Allah teh, ya Allah teguhkan iman orang. Ya Allah istiqomahkan kami dalam kebaikan. Ya Allah istiqomahkan kami dalam keimanan. Siganan teh pantes sama ya tada. Lain pantas bener dak ludang kitu nya. Orang main warjuk nih dewe. Keur atahiyat warjuk nih. Piye naon atahiyat kenaon? Antara dua sujud. Rabbi firli warhamni warfani wajburni warjukni. Beres salat deui warjukni. Aing tadi geus, tadi mah warjukni. Masalah jeung lamun jami atau sadar tadi teh bakal siap tunduk patuh ke Allah Subhanahu wa taala. Soalnya kesadaran tidak akan bernilai, keimanan tidak akan bernilai di hadapan Allah Subhanahu wa taala kecuali melahirkan ketundukan, kepatuhan, rasa takut, rasa harap hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Tinggalin surat Al-Baqarah. Surat Al-Baqarah ayat 100 bentar Pak. Apa 111 yang dihilak? Bala man aslama. Ini 100. Dina 112. Dina 111 na 112 dua ayat. Ketika teu cukup orang mengaku iman, sadar diri orang sebagai makhluk, lamun teu ngalahirkeun amal soleh, siap tunduk patuh ka Allah, teu cukup. Moal bisa jadi keyakinan jeung kesadaran eta moal bisa nganterkeun kana ridhona Allah. Salah satu dari orang Yahudi, orang Nasrani teh sadar itu ayat Tuhan, ayat Allah nu ngatur. Tapi ketika taslim tunduk patuh kana aturan Allah mampu. Di ayat 111 na wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Orang Yahudi Nasrani pun menganggap bahwa dia akan masuk surga karena kesadarannya tahu bahwa ada Allah yang mengatur dan juga iman kepada Allah. Mengakui adanya Allah. Seperti Abu Jahal masih yakin ke Allah. Tengah bunuh Rasulullah sampai ke wallahi aku akan bunuh Muhammad, masih kita percaya ke Allah. Ngan teu aya ketundukan kepatuhan ke Allah, kesadaran dengan saukur Allah teh aya we wungkul gitu. Nu mere nu ngatur mah asalain Allah gitu kan, urang we ngurus dunia mah urang we tong Allah mah tong ngilu urusan gitu kan. Tapi ku Allah Subhanahu wa taala keimanan, keyakinan bahwa ayana Allah, ngakuna Allah sebagai Rabb teh dibantah ku Allah Subhanahu wa taala. Tilka amaniyuhum eta mah angan-angan manehanana. Bahwa mehna yakin ka Allah, Allah aya teh bakal nganturkeun mehna ka surga teh eta mah angan-angan manehanana. Kul katakan wahai Muhammad kepada orang yang berkata seperti itu. Hatu burhanakum in kuntum shodiqin. Coba buktikan. Jika emang benar kalian iman kepada Allah, yakin kepada Allah, sadar kepada Allah, buktikan. Anjir, in kuntum shodiqin, lamun anjir benar-benar beriman. In kuntum shodiqin, lamun benar-benar anjir benar keimanan anjir. Tak kahanapna nu 112 bala. Lain kitu, lain ngaku wungkul. Lain meyakini wungkul Allah na aya. Tapi bala man aslama wajah. Tapi orang-orang nu siap taslim teh tunduk patuh setia ridho setia taat ridho taslim teh
ridho karena ketetapan Allah. Tak orang aku muslim kan, salama yusalimu taslima. Taslim orang teh hayang jadi orang Islam gitu kan. Ngabuktikan keyakinan ke Allah, ngabuktikan bahwa Allah teh nu bertindak, nu berbuat, nu mere hidayah, nu mere taufik ka urang sadayana. Berarti orang siap taslim, tunduk ke Allah Subhanahu wa taala, patuh ke Allah Subhanahu wa taala, patuh. Setia Allah Subhanahu wa taala. Taat tanpa syarat, patuh tanpa atuh. Tetap atuh. Syarat nanti taat tanpa syarat. Urang mah taat lamun keur ngeunah, berarti aya syaratnya. Lamun keur rame dagang rek lamun keur sepi mah moal. Berarti tanpa aya syarat. Taat mah tanpa syarat. Rek berat, rek ringan ti Allah Subhanahu wa taala, rek ngeunah, rek henteu cek Allah. Kan urang kamari mode ama anu geus dikantunkeun Pak Ade. Hayang kene hirup teh jeung pamajikan. Tapi ku Allah dicanak wayahna we kedah ridho, ganti dewe nu anyar gitu kan. Tak gitu, berarti ridho karena ketetapan Allah, entong ge istri urang, entong ge anak urang, bahwa urang ge bakal leuwih. Bakal leuwih. Sehingga ketika mendapatkan musibah ti Allah Subhanahu wa taala, tong sedih-sedih tuh. Sedih sih wajar, manusiawi, mungkin orang pernah mengenang jasanya, mengenang kebaikannya wajar. Tapi lamun sedih tapi kata yakin ke Allah, oh Allah tega orang masih kena betah yang pemajikan misalkan. Tega berarti orang geus teu iman ka Allah, geus udon ka Allah, kan gitu. Urang teh yang kena hiru. Tunduk patuh taat setia. Bahkan beda itu ridho mah ketika diberi musibah teh teu aya rasa berat nah hati teh geus ridho we urang. Tina tafakur tadaburi teh ketika orang mentadaburi ayat-ayat Allah bahwa Allah yang bertindak, keridoan itu akan muncul sedikit demi sedikit. Ridho mah geus teu aya beban, geus dina manah urang geus bener lapang dada. Ari sabar mah di atas di bawah ridho. Sabar mah yakene hate ada berat urang teh gitu kan. Tapi teu diungkapkeun analisa. Teu pakai adu Allah ieu gitu namanya. Omong ketika keluar caritaan anu yang menandakan teu yakin ka Allah mah teu ridho berarti kan. Teu ikhlas, teu sabar gitu kan. Nah, orang nu sabar mah terasa sakit tapi dia tidak mampu menahan sakit itu. Supaya nyampe kepada ridho. Sabar betulna bakal muncul ridho. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun, taya muhsinun aja. Orang-orang nu taslimah anu aslama wajhahu, anu menyerahkan segala urusan ke Allah Subhanahu wa taala, wa huwa muhsinun, bahkan senantiasa belajar ihsan, belajar memperbaiki. Kamari salah orang perbaiki terus gitu kan. Dikosewat buru-buru istighfar, buru-buru perbaiki. Tah dengan talim kieu melalui tafakur tadabur ayat-ayat Allah, mudah-mudahan urang teh ngaku saya mah sih tapi mana emangnya abdi genu ya. Tapi mudah-mudahan aya satu kata misalkan anu nancep kana orang tapi orang memotivasi untuk berubah terus nah gitu bertahap mantap kita marifatnya nggak seberapa kali mengulang itu tapi dampaknya kumaha alhamdulillah orang mau ketinggalan pengajian berarti saya dampak kan orang teu wani ninggalkeun sholat orang yang nama ayat nanti ayat muncul ayat asa hayang memahami ayat-ayat Allah buka terus meskipun maksiat pun pasti ada gitu kan. Loba lalai kene, loba maksiat panon kene, loba maksiat ceuli kene gitu kan. Tapi ku kesadaran anu dimunculkeun tina taklim teh aya dampak-dampak positif untuk merubah wa huwa muhsin. Dia terus berbuat baik. Lamun jelema terus berbuat baik, nanti karena ingin ketundukan kepada Allah Subhanahu wa taala meskipun tidak akan sempurna, mudah urang masih mau sempurna enggak. Kecuali disempurnakan ku Allah. Rokok sempurna mah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih. Lamun jelema terus ingin berbuat baik, niatna baik, nulungan batur baik, baiklah niatna teh. Wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih, maka dia baginya ada pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ketika orang ayeuna niat, lamun kamari ku ustaz dibahas ketika orang niat dongkapna ka majelis salim teh,
orang rek menghilangkan kebodohan supaya orang paham karena tujuan hirup, tugas hirup supaya hirup orang berarti, maka di situ akan ditilai kalau subhanahu setiap langkahnya, setiap helaan napasnya, gitu kan? Bahkan rumah anu tinggalinya, anu dipakai ta'limnya, ku Allah bakal dinaungi ku malaikat, dilaungi ku rahmat, gitu kan? Bakal muncul ketenangan jiwa. Jaminan Allah kan gitu. Bahkan dalam hadis yang lain, orang yang berjalan di sabilillah, orang yang berjalan di majlis taklim, ke majlis taklim, maka seluruh makhluk laut akan memintakan ampun kepada orang yang berjalan di dalam sabilillah. Atau kabita-kabita kepahalana, lah perubahan nama masih kena saeutik oge. Terus urang gitu belah. Macam kurang mah beka maot. Urang mah kikian teh mah maksudnya. Tunggu minta panjang umur, urang. Ketika Allah masih kena kesempatan, mudah-mudahan itu bermanfaat. Sanaon, nah aja teh jangan naon minta panjang umur kiari dina basiat. Batur geus maraot urang hirup kene pan keung atuh di alam dunia sorangan. Kumaha mun diijabah misalkan panjang umur. Ya Allah, abi panjangkeun umur. Bega orang-orang musik anu angan-angan dunia itu minta kalau subhanahu wa ta'ala hayang 1000 tahun deui kan gitu kan. Dina surat Al-Baqarah keneh. Wa qalu lang tamassana naru illa ayyaman ma'dudah. Karena orang-orang beriman, macam nu ngaku beriman moal lila dina anak-anak ge. Tapi kan mereka minta kepada Subhanahu wa taala hayang 1000 tahun deui hirup. Boro-boro 1000 tahun, sok kurang diberi usia 100 tahun ge. Jengkol geus teu abus. Minum geus nanti dahar geus digram. Jangan udah mau bisa menikmati atunya. Maning kene urang usia muda dalam ketaatan pupus tah eta. Maning alus kene umur pondok tapi dalam kebaikan daripada umur panjang dalam maksiat. Bala man aslama wajhahu inda rabbih falahu ajruhu inda rabbih, baginya adalah ada pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala, jeung bakal mempunyai sikap orang yang taslim kepada Allah Subhanahu wa taala itu adalah karena kesadarannya, karena imannya itu adalah mempunyai sikap, dua sikap. Pertama, wala khaufun alaihim, dia tidak akan merasa takut menghadapi hidup. Allah kuma Allah emang aya Allah. Terus ya, teu made su. Pasti made ca. Made ca mana? Oh, ca. Masa depan teh caang, bra. Mangga ya Allah abdi mah. Bade dikitukeun mangga, bade dikikeun mangga. Nu penting abdi bimbing ya Allah dina kebenaran, bimbing Allah dina ketaatan kitu we. Wala khaufun alaihim, bagi mereka, walahum yahzanun, dan mereka tidak akan merasa bersedih ketika kehilangan sesuatu yang Allah telah berikan kepadanya. Mau sedih, tapi kok handeueul eta. Urang misalkan kehilangan sesuatu di kehidupan urang tapi ka handeueul. Berituna muncul tapi ka Allah. Aduh, naudzubillah. Dari hidup mah kitu. Datang, aya pergi gitu kan. Kadang-kadang keur datang nikmat teh, kadang-kadang keur eueuh. Aya nikmatna mah aya, tapi urang teu bisa menikmati, gitu kan? Nikmatna mah aya loba kan, urangna sehatan dicabut gitu kan, teu bisa. Nah, Allah make nakdirkeun netepkeun ka urang sadaya teh aya ngeunah jeung aya teu ngeunah, aya sakit jeung aya naon? Sakit jeung aya cager gitu kan. Aya senang, aya susah. Aya hilang, aya datang, aya hilang. Saudara surat eta mah likaila tangsau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Supaya anjeun ketika menyadari Allah masih hanteh terus sayana unggul, aya pahitna gitu kan. Likaila tangsau ala ma fatakum. Supaya anjeun teu merasa bangga ketika apa yang datang dari Allah. Urang keur beunghar ieu teu kudu bangga. Soalnya titipan. Soalnya jelema teu pantes membanggakan sesuatu titipan resep. Pantes titipan, kalau subhanallah orang bangga dengan titipan itu, wah orang boga Mercedes, mereka tukang parkir bangga dengan mobil nu parkirna atau kudu bangga. Wala tafrahu bima atakum mana likaila tasawala ma batakum wala tafrahu bima atakum, dibalik sebenarnya, supaya tidak merasa sedih terhadap yang hilang gitulah, dibalik, dan tidak bangga terhadap yang datang. Tajal minu iman, maka jawab kan ketika mentafakuri ayat itu, oh ternyata orang teu sedih-sedih teuing, teu kudu bangga-bangga teuing gitu kan.
Soalnya sadayana ge ti Allah. Allah nu bertindak, Allah nu berbuat gitu kan. Allah nu ngatur gitu kan. Adapun wajar tadi manusia sok kayanya rasa eta sok rada urang mah iman teh apaan? Iman leutik gitu kan. Kada ngedown heula geuning down heula kitu tah. Ulang. Mantak jawabanna mesti ingat ka Allah subhanahu ada Allah langsung plong gitu teh hate. Moal berarti lamun urang mendapatkan beban yang berat, langsung ingat ka Allah nu ngatur. Nah, make kudu beratnya, hamba kudu nyeri hatenya. Wah, Allah da hirup rek kitu. Pasti teh mengurangi beban hirup urang lamun disuguhkeun ka Allah. Mantak jalmi nu inget ka Allah Subhanahu wa taala, waladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Terjadi segala sesuatu teh bakal tenang we hate teh. Keun wae da urang mah lain kahoyong urang. Tenang. Bahkan ku kejadian musibah, ku kejadian naon wae nu terjadi ka urang teh, bahkan liyazdadu imana ma iman bakal bertambah iman teh. Ternyata urang bener teh bisa nahan kahayang urang. Itu bisa nahan karena naon nu dimiliki ku urang. Anu geus ku Allah berkehendak mau dicanap, urang teh tiba angkat dada katangan we ya Allah. Terus itu sehingga eksistensi Allah benar-benar terasa dalam kehidupan kita. Insya Allah behdituna insya Allah muncul ketundukan, kepatuhan, ketaatan, kesetiaan, bahkan ridho terhadap ketetapan Allah. Eta nu diharapkeun teh. Lamun geus ridho mah berarti ridho dititah jeung ridho dicare. Maka dasar tina pengamalan, keimanan, ketundukan, kepatuhan teh dasar nama mengenal Allah. Sanajan lahiriana jelema ibadahna daekan, sedekahna loba, tapi lain atas dasar keimanan kepada Subhanahu wa taala itu teh lebar. Lamun tidak dasari kesadaran. Aya unsur kapaksa, meskipun memang kapaksa teh perlu dipaksakeun terus-terusan. Tah urang mah enak ketika taat ka Allah teh aya kapaksaan keneh. Can ridho bener-bener kapaksa, can tauan karhan keneh. Kapaksa urang teh salat teh. Eta we sok ngalaksanakeun sok rada bari gitu teh. Kaslan aya kaslanan. Sok, itu teh kita urang mah aya mah. Ketika kaslan dipaksakeun sok rada kapaksa gitu. Sok rada kurang geunah. Entak pantas kehusuan kadang-kadang jarang muncul, keikhlasan jarang muncul, soalnya ngalaksanakeun masih kene kapaksa. Taku proses kesadaran dia, insya Allah mudah-mudahan Allah terus membimbing, memudahkan sehingga kapaksana ge urang kalian kapaksa ku ieu na, tapi kapaksa ku pangabutuh urang butuh rahmat Allah, butuh magfirah Allah, butuh ampunan Allah. Dipaksa ku eta. Terus tos taslim, tos siap tunduk patuh ka Allah, maka akan dijadikan Allah tujuan hidupnya. Tujuan hidup. Lamun geus tunduk patuh ka Allah berarti geus jelas tujuan hidup. Bakal dijadikan tujuan hidup nanti Allah we. Nah make sedekah yang ridho Allah, nah make salat yang ridho Allah. Allah nu dituju we. Lain tujuan hidup teh lain pujian, lain sanjungan, lain iya gitu. Tapi Allah. Jadi Allah jadi tujuan. Sakumaha nu pernah dibahas dina surat 28 ayat 77. Wabtaghi fima atakallah darul akhirah. Hingga tujuan akhirat. Allah. Geus sadar mah tak? Abu jelema sadar. Jeung mun sadar kitu mah geus tujuan Allah Subhanahu wa taala moal kapangaruhan pedah batur teu ngalaksanakeun urang ge moal rek aya batur, rek moal, rek aya rek boga duit, rek henteu, rek senang, rek susah. Pokona mah saya mah geus tujuan Allah dah, rek Allah. Mau daek ninggalkeun perintah bukan itu tujuan Allah. Mau panasan paling papanasan pade kalau ada yang panasan itu hari panasan mah ada orang yang tujuan lagi Allah kan amal solehna papanasan. Tahu kan tujuan hidup eta lamun urang aya tujuan selain ti Allah Subhanahu wa taala berarti ada non aya kotoran kene tah penyakit kene namana urang can bener-bener full ke Allah Subhanahu wa taala aya sandaran-sandaran lain. Mudah-mudahan terbersihkan soalnya lamun tos salamet kitu hate urang aya reget panyawat tujuan-tujuan selain ti Allah insyaallah sekecil apapun amal urang wa may ya'mal misqala dzarratin khairan wa may ya'mal misqala dzarratin
bakal ketinggal di kebalasan di hadapan Allah Subhanahu. Kelah ngebahas tentang musuh mah eta mah bakal ngorek-ngorek eta kok tarasa kan kurang. Ngorek-ngorek we ku musuh syaiton teh. Hate urang teh supaya henteu ikhlas, supaya henteu ridho, supaya henteu sabar, supaya henteu tawakal ka Allah. Rupina sakitu heula nu kafiatur, kirang langkungna nyuhunkeun diapunten. Mudah-mudahan tina bahasan ieu teh khususna keur nu nyampeukeun umumna mudah-mudahan aya manfaat keur anu nguping. Sehingga orang benar-benar bisa non tenang menghadapi hidup karena tujuan kita jelas dan karena Allah lah yang mengendalikan kehidupan kita, yang memberikan bekal, memberikan jaminan, memberikan segala-galanya bagi kita, hanya semata-mata untuk dikembalikan lagi untuk mentaati Allah Subhanahu wa taala. Sekian dan demikian yang saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Yang benarnya tentu datang dari Allah Subhanahu wa taala, yang salahnya tentu datang dari kebodohan sendiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.